Ke mpotsa ka wena. A bo bue taba tseo he. Tsa go haya he whatever. Hlahisa Bona bo re. Big Makal because o sile fela jalo. Next time. Ke o ramsa. Ke a mtshaba vele because o shimane je. Nana sang gaya mo. Ka tlo shepela futhi. Ke tsebe he. Ona botsa nna mose. Ke botsa wena. Ska botsa nna lo botsa yena. O sentse mbotsa gore o tlo etsa. Bona o itlhantsha hle. Bona bandile ke tlo mong ka tseno. Matsong a ntse mo lwaneng. Joma to go bojena. Ya se khopo. Joni. Joni ke bona. Mo ga ntsena tlhatsa. Lek batla go bua hle. Ai, Hospital pele motho a menetseng mo. ke mang tšhono? A tla bona se ka se. No, di mang ba tlang? Wena ke go Ke batla. se o batlang diso. Ke nna le bitseng di thuno. Ke batla go bua. E tle go ema pele. Na ba ndi rahlile ke fentsa rona for yena. Tu. O batla mang tle ka ga rona? Illasi. Wa hlisa. Ska ga do. Bua o batla mang ga rona botho. Enge. Mona mosaphe ba etsalang jwale? Hi. Wena kwa qetetse ga jang go tsere se mo gantse. Bana sa ntse sa ngwana eno. Ona se tsa ntho. O ja le hey O mantho. ke go koke a tla ho nna a njesa hore ke tlwele motho wa hae ka ke makala ntho e pele. He, o tshotse mo tlolang pele na fa se tlo ka tsapa go tshotsa. O si jale nna ke maketse ke re jala le mang because a ke jele le ka pele ho Ka tswa jalo o tsetse di tshotse fela. ala ka fela a teng ke mogotsi ne tsatsi le ke mo parenta nana ranta motho a tla nna jetsa ge ke tlela motho wa hae he wa tse ke re jale ke maketse jale ke tshaba le bua ka hanong because ntse a ke re nna ka no ke buletse Jwale tsala bo re mo yena he. a jetsa ga botsa motho wa hao wa tsalang because nna ne ke mkopa ntse ke mkopanya a jetsa hore o no mkopa ke ga botsa yena ke re yo
a tsala moleki monane o sele o O moleki se and ha tla ho nna o tla ka dintho tsa ne tsa hore ka di-shoot and nna ha ke di rate ntho tse wa tseba le ena ba se snacks-nyana and o yene ke mosala ba one yena wa tsela and ka mokgatleng ka teng ha ke rate because nna ha ke buletse mona ha ke qala a qala ka ntho tsena ba tsa nkgwathile jang a nkgwatha tjena ba tla ka fella ke naka wa sa jega papa a se tshoko le mo qanela Ngwana ha kgathale hle. bua hle Ha kgathale. nna wa mbora hle ngwanana o bua ka we are talking about a god like even re bua ka ntate Modimo re bua ka mosebetsi wa hae so ha ke tsebe hore o tlo kgona ho tla nna eventeng ena Na rona re matlapa neng mona. he ke bona lona se le joina Chumi. Ka se mo tsapa. yo a re mohlapile ntse re chom ka ntse le gona ntse re Re mo phetsa ape. Re mo phetse. Go tlola ba tsona tsa ke na. Go tlola. Ai tla yotlhe ke tla bona when ke bona yo tshwanela go eventeng so ke nana ke re ko meme re kgona hore re hle bo di-TikTok mane bo the vibes bo Facebook ka bo Bigelo mo se. and then di-video wa bo Wanda ba bang kana ko rena ke a hlolwa hle. Ko re ebile ke lwana no se le o. Abantu ba batla monna ngwana ka. Chumi ya rona go tlola. too much Ba batla hle. ana ntho Ha o ke mang vetsa. Mshebe. Nna mthamo bandi So mara he, nna ke thatela tsape. Mara he, ya re tla. As we speaking, ya lwana tlhokwa shaka. Le go bua eng kana le jelo o. Church mate. Yeah. How? O tla neng? go tloga gale Jale nna ba sa kgone discuss ntho tse le nne discuss le pele o. bona di-game tsa church Le tlo mpo buelela tsa kereke fela. jalo wala A ke lwane se go jwetsa. Cause ha no re ka bua ntho kana. A ke right. ke se bone Ano ka guilting you what? Etsa? Guilting you what? Ile nna ke tla guilting Ko ngwana o go wa tloelo tse gore a kenele bashimane ba batho. o sa itse ntho ngwe le ngwe ke Ke a hae. Jo a hle, mshebe. as long as a le siko bandile ke sharp mthwaka Bandile. na Oh, okay. Oh, okay. Oh, wena o ka monna. Okay.